Ó, Tara Griffey er að vota mot Má ég þessu vota leið, með mann er að það? dísa þetta. Ó, svo hann drept eftir þetta. Ó, ég líka að það, já. Það var ég með ekki að lögum að... Bara að stemma þessi. Hvað sétt múðum átti velja í sáfa? Ég vata maður. Næs. Ég vata maður þessu. Anna mú gyrfa skada kasi. Gyrfa sem kodus. Vata. Anna mú gyrfa skada kasi. Bana galkir skum. Eða lúgur þeirra. Hikka bingu, koma. Mm.